Эзэлһэн Лубсанова Намсалма Владимировна зохёоһон зохёол. 14 наһатай Раднаев Чимит-Доржо гүйсэдхэхэнь. Угтая. Би үнгэрсэндэнь жэмэс түхэгөө трактораар харбалжа ошооб. Нарин гуянд напротив ябажа байсандамни: «Ну, погоди, заяц хоёр намналсажа байгаа. Ну, погоди», — гэжэ айлгажа байгаа һэм аабза даа, шанал даа. А заяц гэжэ манайхиһаа шанадаг лэ даа. Хии салжа гүйжэ байсанаа гүйдэл дундаа шанахань шамдаа хошхоржо байна. Чи намайе эдиид яахагүйш? Миниишье маа хоолгүй. Диетический лэ даа. Тарбага баряагайшье дээрсэмди. Юу гэжэ бодожо байнабши? Шам намайе юрдөө. Шамайе шэжэжэ шадааһан болоо. Червячка заморить мүнөө тэрэ сагта. 2-3 километр гүйгөө. Баруун сүүдэмни хэлэн газараар шэрэгдэжэ ябаа һэм. Бүжэнши, нөмөдөн гэсэнэйгээ ан ман шанахандаа баярлажа байгааб. iPhone, iPad-аа гаргаал, фотосесси гэжэ эхилээбди даа. Тэрэ вспышканай эсэмнай шанамнай ехээр шэшээд зогсошоо. Хойто хоёр хур дээрээ байгаад, бүжэд руу хараад, роза цамцаан болгоод, сээжэн дээрэ списаниинь харуулаа. «Ну, погоди, заяц» гэжэ бэшээтэй бэшэ байгаа. Шамаар шагнаад, тарбага барихаяа ошохом даа гэжэ бэшээтэй байгаа. Шүбэрээ хяаг үгөөд ошоо. А шанадагынь тем временем тракторымнай хажууда ерээд, бидэнээс асуужа байна. Мэдэхэ гүт, шан намайе юундэ хүсэжэ шадаагүй юм? Бүжэнши хоором үгы гэсэнэмнай, блатной шанадагымнай хэлээ. Просто үсэгэлдэр урда наһанай ном уншуулаа һэм. А, тэжэрээ ешөө нагалаар асуужа байна. Танар хаана ошожо ябанаб? Бүжэн харбалжа жэмэс түхэгөө гэсэнэмнай, шанадагымнай: «Ой, намайгаа шанаха хүлтэр, зайчигам абаат даа», — гээл. Түргэн дээрэмнай үсэржэ һуугаал, шанаха хүлтэр ошосоол һэн даа. Бүжэн саашаа жэмэсээ түхэжэ ябаа һэн. Ешөө нэгэ зугаатай байна. Гурбан дорог. Энэ зун эжы аба хоёртойгоо сархяаг түхэгөө зүүн жалганда ошооб. Бүри сархяагшань халшаржа унахаар, хажуураар сабшахаар гараа, бишни ми-ми-ми-ми-ми азартандаа орошоо. Унаһан малгайгаа абаха сүлөөгүй гриппээ түүжэ һэм. Нүгөө тээлэн дуугарха юм. Бургааһан дундуур ошоод шагаа һэм. Прикиньте, гурбан дорог, барсугнууд пенёк дээрэ ошоод, самар сумжагаад, ан ман ярилсажа һуугаа. Нэгэнь явно хэлээрэнь за каменный хадаа гэжэ хэлээ. Хэлэнь заахан малосолён байгаа. Хоёрдохинь манай Зэдын хооруу гэжэнь эгээ намшан. Гурбадахинь мэдэнэгүйб. Нүгөө хоёроо юумэ асуухадань, например, чи хаанаһаа ябажа байгаа? Чи хаанаһаа ябажа байнаш? Гурбадахи дорогомнай хэлэхэ юм: эншэ-тэншэ хоёр китайцнарые ойлгонгүйб гээ. Стоит на своём. Китайцы везде развелось. Манай хооруу дорог босоо. Сразу минь таглаа. Чи хай, минии территоридо ошоод, налог госпошлинашье түлөөгүй юм болошоод, ещё намайе китаец гэхэ гээ гүш? Хамсыгаа шамаар сохилсохо ошоо. Зэдынэй дорог сходу бидэнээ юнгээгээд. Чи хай, эншэ-тэншэ гэхээс ондоо юумэ хэлэжэ шадахагүй юм гүш? Нүгөөшэнь дороһоонь хашхаржа байна. Твоя моя не понимает, Гитлер капут. Зэдымнай дорог босоод, за каменһаа асуужа байна. Чи хай, хэлэһэн юумэниинь ойлгожо байгаа юм гүш? И, за камен, бишье ородһоо холо байдаг һэмди, ойлгоногүйб. Юу, переводил хуу. Переводил юубши. Зэдымнай дорог заебалха, пүрьюулхэ дуратай. Баабан абгай гэжэ намда хэлээ. Намайгаа таяаш даа. Шамайе хараад сразу айгааб. Нүгөөшье малосолён хэлэтэйшни харасаар байтар мешок субахан гэжэ мэдэгдэжэ байна. Би шамда ошоод гэртээ алтан, мүнгэ, манха, шүлэ юумэ абаад ерэһэм гэжэ намда хэлээ. За камен, аа, тиимэ болоһон һайнь, алаад хашахамнай гү? Зэдынэй дорог тормози, сникерсни, ерээд гэртээ хари, муу һайн юумэ болонгүйгөөр гэжэ һэн аа. Намайе харашуу. Зэдынэй дорог хууган хаш табижа хэлээ. Крути педали, пока нашу шкуру не сняли гэжэ бархираад үгөө болошоо. Би һуужа һэн аа, таанарта иигэжэ хэлэхэ һайнаб. Гараа дээшэнь үргэгты даа, хоёр хөөрхэн шэгнээсээ ташараг лапшаагаа шиислэгты даа. Зэ гү? Раднаев Чимит-Доржо, Зэдын аймаг.